Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, selamat datang kembali di channel Moven TV. Di kesempatan kali ini, saya akan memberikan tutorial lanjutan dari yang kemarin, yang tadi videonya itu tentang bagaimana cara mengganti RAM atau mungkin bagaimana cara mengganti soket layarnya atau mungkin juga bagaimana cara untuk membersihkan kipasnya ini jadi satu. Tapi sekarang yang bakalan saya lakukan adalah tidak mengganti RAM, tidak mengganti layar, tidak mengganti baterai, tidak mengganti hard disk juga. Tapi yang saya lakukan sekarang adalah bagaimana cara membersihkan kipas. Nah, kipas pendingin perlu dibersihin guys. Kenapa? Karena ya memang agar sirkulasi udaranya itu bagus, nggak cepat panas mesinnya, seperti itu ya. Dan langsung saja kita fokus ke kipas pendingin ini. Caranya untuk membersihkan si kipas ini dari debu yang menempel, biasanya sih kalau jarang dibersihin, bahkan dari beli nggak pernah dibersihin, itu benar-benar tebal banget debunya sampai berat banget untuk mutar. Nah, kita perlu membuka skrup yang ini putih satu, terus yang ini juga sebelah sini, terus satu lagi sebelah sini ya. Jadi ada 3 skrup yang harus kita kendorkan, kita lepas gitu ya. Terus angkat. Sebelum diangkat ini dilepas dulu soketnya. Bisa pakai jari, bisa pakai apa terserah, atau ditarik aja gini. Ditarik sampai lepas dari soketnya. Nah, seperti ini. Kalau udah, kita tinggal angkat. Nah, ini baru aja saya bersihkan sekitar 2 minggu yang lalu, jadi masih bersih. Ini awalnya debunya banyak banget, bener-bener banyak banget, sampai tebal, sampai bener-bener muternya itu wah gimana gitu. Cepat panas juga karena memang kipasnya kotor, jadi dinyalain bentar itu udah panas mesinnya. Ya memang karena sirkulasi udara pendinginnya itu terganggu dengan debu-debu itu. Jadi ini saya bersihkan pakai angin ya. Bisa pakai angin semprotan kayak semprotan burung, apa semprotan obat gitu. Tapi nggak usah diisi air, itu dipompa aja gitu. Jadi kan nanti kan kalau di tekan itu kan anginnya keluar gitu. Atau pakai kompresor juga bisa membersihkan debu-debunya itu. Nah, sebelum kita pasang lagi, ini adalah bagian-bagiannya. Ini pendinginnya, pendingin CPU ya, mengarah ke situ. Dan bagiannya seperti ini. Kalau mau ganti ini, ganti layar LED-nya, bisa dengan melepas yang ini. Oke, ini bisa dilepas guys. Kalau misalkan mau ganti layar LED dengan LED yang baru, misalkan LED-nya udah rusak, ini tinggal kita keletek aja dan kita cabut dari soketnya. Kita cabut, nah seperti ini, kita ganti dengan LED yang baru. Tentunya harus membuka LED-nya terlebih dahulu ya. Diganti dengan LED yang baru, setelah itu kita pasang lagi. Berhubung ini tidak mau ganti LED atau LCD-nya, jadi kita pasang lagi. Masangnya harus benar-benar pas, nggak boleh kendor, harus rapat dan pas. Habis itu jangan lupa buat direkatkan kembali biar nggak lepas. Plastiknya itu kayak isolasi gitu ya, lengket. Direkatkan kembali ke PCB-nya ini. Nah, seperti ini kalau misalkan mau ganti LED atau layarnya ya.
tapi harus juga dibongkar tuh layarnya. Oke, ini bagian-bagiannya seperti ini di dalamnya. Kita juga bisa mengganti baterainya. Kalau misalkan baterainya ini udah kembung atau mungkin udah benar-benar cepat habis atau rusak gitu ya, ini bisa diganti. Cari aja di toko online baterai yang cocok buat Asus seperti ini, VivoBook A412DA. Ini ada soketnya juga bagian baterai, jadi tinggal dilepas, terus kita pasangin. Nah, ini bagian baterainya ada soketnya ya. Bagian layarnya juga ada. Nah, seperti itu bagian-bagiannya. Oke, langsung aja kita pasang lagi karena ini udah bersih, udah saya bersihin. Jadi harus dipasang lagi ke tempat semula. Oke, tadi sini ya. Yang putih di sini skrupnya. Kencengin lagi sebelah sini. Dan satu lagi, mana tadi yang putih? Nah, ini. Ini sebelah sini bisa, sebelah situ bisa. Ini ya yang putih sebelah sini. Kita kencengin lagi. Terus satu lagi yang hitam tadi sebelah sini. Kita kencengin lagi. Dan kalau udah dikencengin semuanya gini, udah kenceng semua, jangan lupa buat menyambung lagi ini, disambungin lagi ke sini tadi. Ini sumber listriknya, kalau nggak ada listriknya nggak bakalan muter. Nah, seperti ini udah deh selesai, beres. Oh ya, ini guys, coba saya dekatkan ya. Ini adalah bagian memori RAM. Ini saya lihat di sini mereknya Samsung untuk memori RAM-nya. Kita bisa lepas kalau misalkan kita mau upgrade ini kan 8 GB RAM-nya, mau di-upgrade ke 12 GB misalkan. Jadi tinggal ini diganti dengan RAM yang 8 GB. Nah, lihat nih. Nggak kelihatan ya? Ini mereknya Samsung. Ini 4 GB. Tapi laptop ini udah 8 GB RAM-nya. Jadi kemungkinan kalau misalkan ini diganti menjadi 8 GB RAM-nya, itu bakalan jadi 12 GB RAM-nya. Jadi ini kan tulisannya 4 GB RAM-nya yang terpasang di sini. Jadi mestinya kalau mau di-upgrade diganti yang memori RAM 8 GB. Masangnya cukup gampang, tinggal dimasukin gini aja. Dimasukin, langsung tekan ke bawah sampai berbunyi cetek kayak gitu. Ini sih kalau misalkan mau upgrade RAM, nggak usah dicongkel gini, nggak usah. Kita tinggal tekan ke bawah, cetak. Nah, gitu udah selesai. Kita rekatkan lagi ini udah nggak rekat ya. Oke, itu cara-caranya. Cara ganti kipas, cara ganti LED-nya, baterainya mungkin, atau ganti RAM-nya. Jadi semuanya harus membuka casing belakang. Oke, ya udah, mungkin harus kita pasang lagi. Ini Toshiba mereknya, harddisknya sebesar 1 TB atau 1000 GB. Toshiba. Jadi harddisknya Toshiba, terus RAM-nya Samsung. Pokoknya berbagai merek ini yang ada di Asus. Seperti ini. Kalau baterainya baterai Asus ya. Oke, langsung saja kita pasang, jangan sampai kebalik. Nah, seperti ini. Sebelumnya kita kembalikan dulu ini
fleksibel yang di harddisknya nggak kelihatan ya, nggak apa ya. Ini pokoknya dimasukin aja seperti semula, terus dikunci ya, dikunci dengan cara ditarik ke bawah itunya, kunciannya. Tadi kan ke atas, kalau lepas ini ke bawah. Kalau udah kayak gini, kita tutup. Iya, udah ditutup seperti ini, dirapetin semuanya. Kalau udah rapat semuanya, langsung saja kita kembalikan, kita ini semua. Kita pasang skrup-skrupnya sampai semuanya seperti semula dan selesai. Yaudah, mungkin itu aja video untuk edisi kali ini. Jangan lupa untuk bantuannya buat subscribe, buat like, nggak komen juga nggak apa-apa. Yang penting subscribe-nya guys. Mungkin itu aja, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan bye-bye.